Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Namai kepeikeu nalangbe zi 30 ze 1 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe ziegene Imphal ge reheuki bambe Raj Medicity Hospital reheuki du hedui nai ze hedui ntu hang di lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Raj Medicity Hospital reheuki ge kanram ram ze makdabe reheuki gene teleu ra hangge teitat de lei ze kacheu de lei. Regional Institute of Medical Sciences reheuki, zai Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences reheuki zai reheuki kecham chambe gene. Zai Imphal Raj Medicity Hospital reheuki hedui naibe ziegene reheuki lungge bamme ziemmename ramme zai kanramme patientme ramme je nripatbe ta rescue operation ze ngkim gu hênamkia sipai, Arambai Tenggol State Forces, zaine State Disaster Response Forceme bau ne tetibe kepeikeu zi 29 mai hegi ge tew de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge namai lut ge tingruibe lam gene chuna hang mengeume chai chang de lei. Zai Assam ge namai lut ge tingruibe gene hedui naibe district pelane deset ge hedui nai lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge chuna tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lungka hereume 4000 peirei lamui lei. Zai Assam ge chuna namai lut ge tingruibe gene hedui naibe district ramme ze Nagaon, Hailakandi, Karbi Anglong, Karimganj, Cachar, Hojai, Golaghat zaine West Karbi Anglong District ge lei ze kacheu de lei. Zai Dima Hasao District ge kelo 11, Cachar ge kechum, zaine Hailakandi ge kat hemei mei lei ze acheu de lei. Zaine Silchar, Udarbond zai Cachar District ge du kedei kangkak lei ze acheu, zai Karimganj, Cachar zai Hailakandi ge nggeuki bambe Barak River du hedui ntua kesang ze la lei, zai Longai, Kusiara, Singla zai Katakal ge nggeuki kecham cham bambe ramme ge du hedui kie ze ntua kesang ze mi hing rabe ria la lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge anui Zeme P Songkai benai N Songkai kelo kakge ziemmename zai gari ramme tat nrui ra hangge kaha bambe du hedui ne tew nsia ndi ze chuna gari ramme du tat nrui chi lak de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Tamenglong Assam Mahur Road ge du chuna teleu kahechibe gari mpuiki ze hedui ne bebam kecham cham ge teitat nibe bam ramme du la, zaine hemei meikeu ze gari mpuiki tew nam dibe panchui misongga ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna nianglubak tatbe gari mpuiki za tew nam nchi chak di ze gari ramme tat nrui chi lak ze la lei, zai chuna teleu ka'nchibe ta ze tewtat ze lamui lei. Zaine Assam ge namai lut ge pebam kecham cham ge tingruibe ziegene chuna Assam ge dilangbe nggeuki Brahmaputra hedui ntua hang dibe ziegene heka tew ta ra hangge heka nime ramme ze du nam ze kamton de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Southern Angami Youth Organizationme ne kelo ze NHIDCLme je National Highway 29 benai National Highway 2 gari mpuiki teleu mi wang ra hang rang gai lei ze kacheu de lei. Southern Angami Youth Organization, SAYOme ne NHIDCLme je kelo ze National Highway 29 benai National Highway 2 Kohima Mao Road ze teleu mi wang ra hangge siabe ramme ze kelo ze rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bambe loi ra hangge kadibe ziegene, zaine henaikum Lok Sabha election bam loi lube gu vote sei ra hangge peting na wang dibe ziegene, Congress ge besuitewbepeu President Mallikarjun Kharge ne hero meeting bam ra hang kû gai lei ze kacheu de lei. Zai henaikum Lok Sabha election bambe ge India blocme ne chudina chau ne India blocme lam gene Prime Minister tew ra mei kacheume ze du mâtie mak ze nchat kak 48 lungge rangba leu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge tingkum 2023 kum ge Indian Army sipaime bau gu camp gu ze kanggibe lam gene nîm ra hangge National Investigation Agency, NIAme ne tetibe sum mai ge Alpha I hênamkia sipai mina hang mengeu zaine Alpha I hênamkia sipai ge dilangbe peu besuitewbepeu Chief Paresh Baruah ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge hemei meibe gene mina hangkat gu kechaipum zenai kepeikeu hezie 30 bam mai ge ngaudau kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mizoram ge hemei meibe gene ziemmena chai dibe riak pelane hang 28me gu kachaipum ngaudau chang de lei. Zai Aizawl gu Superintendent of Police SP Rahul Agarwal ne sa ze Mizoram ge hemeimeibe gene ’nzenai bamai tingchua ’nchat 11 hige kachaipum ngaudau kakdaibe ze non-local kau lei ze kacheu de lei. Hlimen ge hemeimeibe gene lupat kakdai de lei ze sa lei. Zaine North East Frontier Railwayme ne sa ze Assam ge Lumding benai Silchar kakge tingsiabe gene gari tiebe ’mpuiki ramme tew ’nsia kam di ze gari tiebe ramme tanrui chilak di ze gari tiebe ramme tew ’nsau kam di de lei ze kacheu de lei. Zaine chugume tebeitew ra hangge ning gai ze ticket lu lume leine chi ra hangge Lumding benai Silchar kakge nemai lut ge tingsiabe gene gari tiebe ’mpuiki ramme tew ’nsia kam dibe ziegene gari tiebe ramme tanrui chilak di ze nemai kepeikeu hezie 31 rimai ge du gari tiebe ramme tew ’nsau rabe ze train number 05627 Guwahati Agartala Special, train number 05640 Kolkata Terminal Silchar Special, zaine train number 15615 Guwahati Silchar Express, zaine ’nchunai ’ncheukeu hezie 1 kam mai ge gari tiebe tew ’nsau rabe ze train number 12513 Secunderabad Silchar Express, zaine ’ncheukeu hezie 2 mai dezaine gari tiebe tew ’nsau rabe ze train number 12519 Lokmanya Tilak Terminus Agartala Express tew ’nsau gu lei ze kacheu de lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne sa ze Northern India ge nemai lut ge lumbe ze lum du hangleu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne chuna Indiaram ge lumlangbe bam 10 raw gaibe ze railangbe ge Churu, Churu Rajasthan ge lumbe temperature 50.5 degrees Celsius hangchang lei ze kacheu de lei. Chipau changge Sirsa Haryana ge 50.3 degrees Celsius, pakechumbe ge Mungeshpur Delhi ge 49.9 degrees Celsius, pamedaibe ge Narela Delhi ge 49.9 degrees Celsius, pamengeube ge Najafgarh Delhi ge 49.8 degrees Celsius, paserukbe ge Sirsa Haryana ge 49.5 degrees Celsius, sena ge Ganganagar Rajasthan ge 49.4 degrees Celsius, teset ge Pilani Rajasthan ge 49 degrees Celsius, sekui ge Phalodi Rajasthan ge 49 degrees Celsius, zaine 10 ge Jhansi Uttar Pradesh ge 49 degrees Celsius lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi Ram Manohar Lohia Hospital reheuki ge Bihar kau ’mpeunung petingkum 40 kau lumbe gene chai di lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze Bihar kau petingkum 40 kau bambe bam pe ki ge ze fan, AC zaine coolers mâ du pe pum tew hegei rabe ’ngga lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pechu reheuki ge teiwang gai ze doctorme ne pie gaibe luage pe pum ge ka'nrabe lumbe degree 107 hangchang di lei. Chipau ziegene kelumbe ’nra ne ’nggi chilak di ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Enforcement Directorateme ne Delhi Excise Policy Scam gene nîmnibepeu Delhi gu former Deputy Chief Minister zai AAP gu leader Manish Sisodia je Delhi gu High Court heturambe ki ne ’mpat ra hangge bail peimeu ta lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manish Sisodia ze kebang ge bangbe ze wangrabe ’ndi keu hezie 6 riâ kechangbe bangchang ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Manish Sisodia je Enforcement Directorate, EDme ne nîmbe ze ’njikum kezingkeu hezie 9 mai ge nîm kau de lei. Zaine West Bengal State ge Citizenship Amendment Rules tingkum 2024 hingde kang gene ngauduime je citizenship gu certificate pei gai de lei ze kacheu de lei, Home Ministry ne rangba gai bei ze. Zaine chuna Haryana benai Uttarakhand ge du aipau citizenship gu certificate issue tewchu ze la de lei ze kacheu lei. Zaine Kanyakumari Vivekananda Rock Memorial ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi meditation tew ra hangge ’nzenai kepeikeu hezie 30 bam mai ge wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne chuna Vivekananda Rock Memorial ge ’nchat kak 45 meditation tew rabe ze ’ncheukeu ’nchunai hezie 1 riâ tewchang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir ge pilgrims herasi lam gene tebeitewme je pungbe gari kedibe bus hekaube bam siabe ge sukaibe gene chuna chai chang dibe hang 21me chang de lei ze kacheu de lei. Ziemmena chaibe ze chipau peirei pat leu gu rei lei ze sa lei. Kahezamme dagene zai chige kahezamme chuna mina hang 40me la lei ze kacheu lei. Zai Madhya Pradesh Ratlam kacheube bam ge lumbe gene helim ramme chai kam di lei ze kacheu de lei. Mi hangsapme ne sa ze chige helim ramme chaibe ze kahereibe ne ra hangge ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Mi ne du penui hangge hedui sak ra kai mak zaine ’ngkam ramme ze kainam ting ze penui ’nseu gai rabe bam, hegeibe bam ’nggabe ziegene chai ra hangge ’nnum mai lei ze acheu de lei. Madhya Pradesh Ratlam kacheube bam ge ’nlumbe temperature 45 degree Celsius hang chang lei ze sa lei. Zai Indiaram ge kahegeibe bam Jammu and Kashmir ge du tetibe sum mai ge lumbe temperature 44.8 degree Celsius hang chang lei ze kacheu lei. Zaine North East State Meghalaya ge du namai lut ge tingruibe gene, hemei meibe gene, zaine tingkai guibe gene, lungkahereume kelak ramme je nga ra hangge Meghalaya gu government ne kechakrangkâng 19.85 crore lupat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge namai lut ge tingruibe lam gene ’ngkime kie pebâm Imphal Valley ge pebâm kechâm châm ge hedui naipui ze la lei. Zaine Manipur ge namai lut ge tingruibe lam gene mina hang medaime chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Army sipaime, Assam Rifles sipaime, security forces zai ’ngkim gu hênamkia sipai, Arambai Tenggolme ramme ne ziemmename ramme pebâm kechâm châm ge lungkahereume ramme je hedui neipoine tei lu, zaine kechâm châmbe tatew gene ’nripatbe tâ ramme tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ’ngkime kie pebâm Imphal Valley ge ziemmena gekieme penui ki ge hedui naibe ziegene bam chilak ze relief camp ge gekieme la lei ze du kacheu de lei. Zai chuna nang ngau ze bambe ze Manipur ge ’ngkime kie pebâm Imphal Valley de lei. Aigene namai nâlangbe kepeikeu zie 31 tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.